Hello friends, Agni Nirbapok o Jorori Poriseba Doptorni bisingtwino bigyapti kaisa rwjakha 9 June 2022 tarigono. Tei oro swijak tongo, tei norok jara Tripura Fire Service driver tei fireman job ni bagwi document joma rwjak tongnairok tei norokni district wise rally date tongmani 15 June 2022 tarikni simi tei o rally date no postpone khlai rwjakha. Tei oro swijak tongo, tei norok jara Tripura Fire Service driver tei fireman job ni bagwi document joma rimajakya tongnai eba document joma rini muchungnai tongnairok tei norokni bagwi document joma rina bagwi tei waisa date rwjakha 1 July ni simi 15 July 2022 tarik jorano rimanai hinwi. Tei oro rwjak tongo 24 May 2022 tarikni je bigyapti tongnai, o bigyapti rwjak tongo district wise fire service ni mung rwjak tongo tei norok bo district ni kwlai tei fire service ni mungo thangwi no document joma ridi. To friends, oro sajak tongo rally ni date tei bo jaga o rally lajaknai tei total category wise vacancy bwswk tongnai. Obono hwnkhe July ni prothom saptaino bok notice rwi rinai hinwi sai rwjak.